Radio 1, musique, info et vous. Sur le www.r1.mu. Mwa osi, azout enn ti mo lor sa consultation paper ICTA. Mo dakor avek kamarad Roshi Bhadain, kamarad Nando Bodha, ki pa ti pou fer sa konsiltasion la, pa ti pou al rod tou sa traka la, si pena enn vre lintansion vinn o pli vit avek enn lalwa. E se sa ki nou bizin bare, swa nou bar li o nivo popiler avan lalwa la vinn vote, swa apre, kouma kamarad Paul finn dir, dan lakour. Li extrememan inportan ki nou fer li, parski lenormite de la soz, pena mo pou dekrir lenormite de la soz. Li kler ki la, tou mesaz ki nou pou done, tou mail ki nou pou anvoye, li pou sou le kontrol di gouvernman, napa pou ena lavi prive. Eski, mo demann mwa, se pa lafin WhatsApp, Telegram, Messenger, tousala a Moris? Parski mo pa trouv WhatsApp pou aksepte donn so kod Lil Moris. Lamerik, li pa pe donn so kod, Lil Moris pou donn so kod. E pa sa bann fatra dan gouvernman la ki pou kapav kas kod WhatsApp. Donk, mwa, mo trouve, si pe persiste koumsa, ce sera la fin de lavi prive e probableman lafin de sa bann aplikasion la a Moris, parski mwa, mo pa trouv zot pe soumet a sa lalwa diktatoryal, konfirm ladiktatir a Lil Moris, e nou pou partisip plennman a 1000 % dan enn manifestasion, dan enn lamars, dan enn desant dan lari, pou ki nou protez nou lavi prive e nou protez nou demokrasi e nou protez nou pei kont enn diktatir grandisant. Si ti ena enn zafer kapav donn Vedem so rapor 100 % rezon, alor ki li finn dir, nou met nou dan 10 pei lepli otokratik dimond, se seki pe pase, sa consultation paper avek ICTA la, li konfirm ki nou enn desant ozanfer e ki tou Morisien bizin reazir. E lopozision reini azordi la, antouka, pa pou les lesoz koumsa, e nou pou fer tou seki nou kapav fer pou anpes sa desant infernal ozanfer. La, seki gouvernman pe rod fer atraver sa papie la, zot inn sirkil enn consultation paper. Alor, consultation paper on proposed amendments to the ICTA, lalwa ICTA, for regulating the use and addressing the abuse and misuse of social media in Mauritius. Seki interesan, se ki ladat pibliye, se le 14 avril 2021, e inn donn enn deadline. Enn deadline for submission of comments, le 5 me 2021. Nou pe koz de semenn la. Nou deza dan enn peryod de konfinnman ziska le 30 avril. Donn de semenn pou ki vinn avek bann komanter lor la. Pou nou, li kler ki zot lintansion, se degaze, avoy enn papie konsiltatif pou dir dimoun donn nou komanter, me zot pou vinn avek zot lalwa. E enn fwa ki zot vinn ek zot lalwa, avek latirani di nonb, kouma nou ena enn kamarad ki abitie dir o parlman, me zot pou pas zot lalwa. Alor, ki ena dan sa lalwa la? Si nou get sa seksion 11, ki, pou mwa, mo trouv sa inkonsevab ki met enn zafer koumsa dan enn papie konsiltatif. Li dir ou, seksion 11, 1, the deployment of a new technical tool set. Alor, pou enn nouvo technical tool set, mandatorily requires the resolution of a major technical difficulty due to the use of encrypted traffic on social media platforms. Alor, zot problem, se ke le trafik est encrypted. Zot tou ki ena telefonn, nou lor WhatsApp, nou tou nou kone, lao inn ekri end-to-end encryption. Alor, sa, se enn problem pou zot, sa. Encryption la, zot bizin kas li. Zot pou bizin kas sa encryption la pou gagn akse a tou bann informasion ki ena. Facebook, mem zafer, WhatsApp, mem zafer, Instagram, mem zafer. Me seki zot dir apre ki extraordiner. Alor, li dir ou, in order to decrypt the HTTPS traffic between a local user internet device and a Facebook web page, pou dekripte, there is a need to first intercept this traffic. Alor, zot pou intersepte le trafik de tout un chacun isi, tou dimoun dan Moris. Dezieman, decrypt it. Trwazieman, archive it. And then inspect oubien block its contents as and when required. Sa seki enn gouvernman pe rod fer la, aster la. E li konpletman inakseptab. Alor, kouma nou'nn koze, nou'nn deside pou ena enn revolt. pou enn manifestasion. E kan nou pe koz manifestasion, set fwa si, se pou enn manifestasion bien sever, parski okenn dimoun dan Moris pa kapav aksepte sa. Pe rod legaliz enn sistem de hacking par Leta. Normalman, si enn dimoun rant dan ou mesaz, si enn dimoun rant dan ou WhatsApp, si enn dimoun rant dan ou Facebook, enn dimoun pe rant dan, posibleman, li kapav tous ou bann mail osi la, hein? Parski nou pe koz HTTPS traffic. Zot dir social media platform, me selman kan ou rant dan so HTTPS traffic, li balans tou. Tou trafik seki ou ena, elektronik, li balans li. Alor, for probab li kapav rant dan ou Gmail, dan ou Hotmail ek tou seki ena apre. Mo konfirme ki nou pe al delavan avek lamiz sir pie d'enn komision ekonomi e bidze. Nou dan enn sitiasion tre danzerez alavey prezantasion bidze e apre enn downgrading ki finn ena resaman par Moody's. Lasitiasion bien, bien serye, lasitiasion danzere alavey prezantasion di bidze. Se poukwa nou pe met enn komision ekonomi e bidze avek nou kat dirizan de parti prezan, nou kat dan sa komision la, e nou pe akonpagne sakenn par enn kad, enn spesialis, enn profesionel. Nou pou travay dirzans, e se poukwa lapremier reynion de sa komision edikasion e bidze, ekonomi, pardon, lakomision ekonomi e bidze, nou pou zwenn pou lapremier fwa zedi prosin dan le biro di lider de lopozision, e answit nou pou fer nou travay. Alor, sa kat dimoun ki pou avek nou la, zot pou la zedi, nou pou finaliz lesoz, zot pou la zedi dan sa premie reynion de lakomision ekonomi e bidze. Parlman ti pou zwenn le 23. Le 15, lider lopozision invit kamarad Arvind Boolell, Paul Bérenger ek mwa mem pou enn reynion. Nou vinn dan sa reynion la le 15, a Port-Louis, pou koordonn le travay. E ki arive apre? Enn foto ti paret dan lapres. E li paret ki gouvernman pa'nn kontan sa koordinasion la ditou. Le 15, nou fer sa reynion la. Le 17, ti enn government notice ki dir koumsa ki depite gagn drwa bouze selman lindi apartir 6 er gramatin ziska merkredi 6 er gramatin. Mwa, mo ti dan zone rouz, mwa. Donk, mo kapav vini zis lindi e mo vini zis mardi pou parlman. Dan zone rouz, nou pa kapav al get nou bann mandan. Kamarad lider lopozision finn ekrir enn let Premie Minis. San repons. Ti ekrir enn let deza pou sa reynion le 15 la. Mwa, mo ti fer enn aplikasion WAP le 14. Finalman, nou pa finn ena okenn lot solision ki met, amenn enn case devan Lakour Siprem. E case la ti pou antandi azordi, se Lonorab Richard Duval ki'nn fer li. Nou ti pe pans donk tou bann posibilite legal ki nou ena. E la, azordi, ki'nn arive, case ti pou et antandi a 10 er edmi, 9 er edmi, komiser de polis finn issue enn otorizasion de mouvman, de sirkilasion a Lonorab Richard Duval. E finn dir ladan mintnan ki tou bann depite, biensir le depite de lopozision, zot pou kapav fer enn aplikasion pou liberte de mouvman lindi a samdi opre di clerk e ki nou pou gagn sa otorizasion la. Me si pa ti ena, nou pa ti al Lakour Siprem. Ki manier nou kapav aksepte ki ti ena plis ki 500 000 WAP ti an sirkilasion? Bann konseye minisipal ti ena WAP. Bann PPS ti pe deza bouze. Ki manier nou ti donk ena 500 000 dimoun plis ki ti pe bouze, e zis 30 depite? E ki ti dir nou, Premie Minis ti dir dan parlman, abe sete pou restrenn liberte le mouvman, parski se koumsi pou protez lapopilasion, kan nou kone ki ena plis ki 500 000 dimoun finn gagn WAP pou bouze dan lepei. Radio 1 sur le www.r1.mu.